Alright, boys, daut es nu Klock 3, ekj hab goot Freestikj jejäten. Ekj woa noch eemol 2 Stunden schaufen un dan es de Dach fa dise Minut derch. Jo, ekj woa ieescht mol Schutz hia aunloten, scheen daut et werkjlich kolt es. That's very nice. Ons Kjarpa, dee rajcht sikj enorm no de Sonn. Soo, wan ekj kaun vewoaken, jrod aus de Sonn oppjeit, soo daut daut Licht krakjt mie enne Uagen dacht, dan weet mien Kjarpa, nu es et Tiet toom schaufen. Un dan kjrie ekj de fresche Loft zemorjes. Daut, oh, merkjlich dit. Krakjt nu es mien favorite part von dän gaunzen Dach. Ekj weet nich wuarom, daut jeit mie soo scheen vewoaken. Menschen, waut nich vewoaken, dee missen something en äa Läwen. Daut Dinkj, waut ekj hia bue, daut es een Wauschkampschupp. Soo, von doa aun woa ekj daut foadich moaken met Toopliemen un dan daut Frame foaren moaken. Ekj liem daut jistren soo noch scheen toop, soo daut woa ekj von doa zemorjes met aules oppnämen, daut woa mien Shop nich soo veplazat sitt. Soo, ekj well junt een Trick wiesen, woo ekj een Stekj Plywood, woo ekj daut de Kaunt square kjrie met een Säadesch. Näm ekj dee Plot, waut de beid Sieden een bät dikj sent. Schruw eene Kaunt aun. Fält mie wada. Dan näm ekj een Square. Stal ekj dit aun, waut dit ieescht perfect es. Hia een Schruw. Dan stal ekj daut Säablaut aun, soo daut et bloos de unjaschte Plot säajen deit. Un dan dän Tun stal ekj soo aun, daut et woat bloos een Striepkje aufsäajen von dise Plot. Dise Plot, dee woat een bät lenja aus waut mien Säadesch handlen kaun. Soo, nu moak ekj daut selwje aun de aundre Sied. Hia schmäat ekj daut ut. Dan lot ekj mien Säadesch krakjt soo oppjestalt. Un soo dit kaun ekj de Säa ranbruken, toom met mien Mark oppleien. Schruw ekj eene Sied aun, square daut Brat wada un säa daut auf. Soo dit kjrie ekj eene schmocke jlikje Kaunt. Un daut es perfect. Daut nu drieejen loten, dan woa ekj äwa dän gonen een bät Koffe drinkjen. Mien Noba, dee phoned, säd, ekj sull een bät hankomen, hee haud een bät Oabeit, soo. Well mol seenen, waut dee guy weet. Ekj hab mien Koffe, sent wie good to go. De Trubbel es, wan jieda Noba weet, daut du Desch-Oabeit deist, dan kjrichst du boolt een Deel phone calls. Mott sikj bloos aunwanen, nä to sajen, daut es aules. Ah, nu saj ekj noch wada jo. Dee Oabeit hab ekj mie nich aunjenomen un doa wia eene aundre Oabeit enne Staut. Dee guy, dee phoned mie nu jrod, dee well weeten, aus ekj well met junt komen kjikjen, waut doa aules fält to doonen. Oba ekj well veleicht ieescht daut äwaje von daut Shop toopliemen, dan woa ekj daut gonen doonen. Een drocka Dach, drocka Dach. Wan ekj nich soo busy wia met Videos moaken, dan wudd ekj veleicht noch mol waut to doonen kjrieen. Wan jie miene aundre Videos jekjikjt haben, weet jie veleicht, ekj leew jieda Dach fa 18 Stunden to fausten. En Enjlisch nanen wie daut intermittent fasting. Un een grooten Grunt wuarom ekj daut doo, es wiels ekj feel mie zemorjes wiet bäta. Ekj hab väl mea Energy. Mien Jnekj, daut deit nich wee. Wan ekj ieescht eemol Freestikj ooda Meddach äten doo, daut es jeweenlich rom 12, dan fang ekj aun sea meed to woaren un deit mien Jnekj wee. Dan daut es mien Ziel nu uttofinjen. Wuarom daut es dit daut. Hia noch een poa Henja pekjen. Ay caramba, nu hab ekj Oabeit. Dit Hus. Dit Threeplex. Aule Däaren moaken un leesen. Sent rom 60 Däaren un weet nich woo väl Fenstren un noch Cocinas nenn buen. Jo, ekj jleew, ekj woa nu fa een Stoot Oabeit han. Oba dan woa ekj nu ieescht mol fa een Freestikj äten. Alright, boys, daut es nu Klock 3. Ekj hab goot Freestikj jejäten. Ekj woa noch eemol 2 Stunden schaufen un dan es de Dach fa dise Minut derch. So, make it count. Nu dise Klampen hia aun, soo daut dan, ekj kaun daut Frame sikj nich äwa Nacht vedreien. Dan jlikj dan sie ekj foadich fa dän Dach. Dan mott ekj bloos noch Schaup oppriemen. Miene Famielje en Mexiko, dee wundat foaken: Soo, waut deit de David doa een Dach? Nu weet jie. Ekj hab mie een Schockelstool en miene Schlopstow nenjeschlapt. Een Stund ver ekj aul schlopen mott, nu Klock 8. Soo, ekj dän Phone en Akj nämen. Ekj hab hia een Tee, een Buak. Moak ekj aule Lichta ut. Läs waut mie schleepat un hab kjeen Trubbel entoschlopen.